Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera teman-teman sekalian. Kali ini di depan saya ada mainboard Asus X441. Ada berapa ini? Ada 5 biji. Macam-macam ya. Serinya ada yang UV, ada yang NC. Ini X441 UV ya masalahnya. Ini juga UV. Kali ini saya tidak bermaksud menunjukkan bagaimana cara saya memperbaiki mainboard ini. Dan kebetulan ini belum selesai semua, cuman baru sebagian ya. Seperti judul yang saya berikan, upgrade RAM onboard yang tadinya 4GB itu menjadi 8GB tanpa menambahkan RAM pada slot ini. Bisa atau tidak? Tentu ada rekan-rekan yang bilang ya bisa, dan tentu ya ada yang bilang tidak bisa. Dan saya sangat setuju dengan yang bilang itu tidak bisa. Dan itu jawaban yang paling tepat ya. Tapi bagi teman-teman yang terbiasa atau yang tahu tentang modifikasi registra ya pada Windows, tentu akan menjawab ya bisa, tapi itu tidak real. Artinya fake ya. Jadi RAM aslinya itu adalah 4GB, tapi sistem dimodifikasi registrasinya sehingga Windows menampilkan pada propertiesnya itu menjadi 8GB atau suka-suka yang mau ngedit ya. Dan biasanya yang diedit itu adalah prosesor yang tadinya dual core ditampilkan Core i3 dan semacamnya. Namun cara itu sangat mudah sekali untuk diketahui dengan hardware monitor. Kita install hardware monitor atau pakai portable, dan cara yang paling mudah itu tanpa aplikasi bantuan, kita masuk pada BIOS saja kita sudah tahu bahwa yang sebenarnya RAM-nya adalah 2GB, prosesornya dual core gitu. Atau cara berikutnya misalnya modding BIOS ya. Jadi BIOS di modding sehingga dia mengirim informasi yang tidak sesuai kepada Windows yang sebenarnya adalah dual core misalnya, kemudian dilaporkan sebagai Core i3 dengan cara modding BIOS. Dan itu adalah sesuatu yang sangat sulit untuk dilakukan, dan saya sendiri belum bisa lakukan itu. Modding BIOS itu bukan sesuatu yang mudah ya. Cuma kali ini saya akan menunjukkan bahwa ada sesuatu yang salah pada mainboard Asus X441 ini. Bagi rekan-rekan teknisi yang sudah biasa mendisable RAM, akan melihat sesuatu yang tidak lumrah pada mainboard X441. Pada umumnya ya, kalau kita posisi aslinya mainboard dengan RAM onboard itu ada 3 resistor yang berfungsi untuk menseleksi mana bagian DIMM RAM itu yang akan di-enable atau diaktifkan atau tidak. Biasanya rata-rata mainboard itu posisinya adalah enable, disable kayak gitu. Jadi DIMM 1, DIMM 2, DIMM 3 posisinya enable, disable. Jadi ketika kita mau mendisable RAM, maka kita akan rubah shift ketiga resistor itu menjadi disable, enable. Tapi tidak pada laptop X441. X441 semua resistornya itu posisinya adalah enable. Jadi semuanya ada pada ground ya, semua. Dan kalau secara teori saya yang sangat basic ya, itu nggak ada masalah ya, berarti semua diaktifkan ya, nggak ada masalah. Dan saya sampai sekarang nggak ngerti kenapa kalau di mainboard itu posisinya enable, disable, kenapa nggak enable semua itu. Cuman kalau kita sudah terbiasa posisi yang seperti itu ya, kita yang aneh yang ini malahan, ini kok bisa enable semua. Dan jadinya kita akan susah bagaimana kalau kita mau mendisable RAM ini. Jadi kalau misalnya suatu ketika kita punya kendala mainboard ini tidak tampil misalnya, dan kita curiga RAM-nya rusak, tentu kita harus berhasil untuk mendisable RAM. Dan sekarang ada 2 cara untuk disable RAM, secara hardware maupun secara modding BIOS ya, dan itu sudah banyak aplikasinya.
Ini saya sekarang akan menunjukkan bagaimana ada kesalahan pada mainboard ini ketika kita men-shift salah satu resistor DIMM selektornya. Saya lihatkan di sini. Mainboard ini, laptop ini casingnya ya, casingnya. Jadi laptop ini prosesornya adalah Core i3, kemudian RAM-nya adalah 4 GB, harddisknya 1 TB, dan ini juga sama Core i3 namun ada Nvidia-nya. Di sini 4 GB, 1 TB. Dan kalau kita lihat secara fisik di sini, di di IC-nya ini, chipset IC-nya, RAM-nya ini, itu menggunakan chipset ini, Samsung K4A4G085WE BCPB. Di sini kelihatan di spesifikasinya itu adalah 4 GB. Jadi RAM ini adalah 4 GB, dan setahu saya X441U itu yang 4 GB, tidak ada yang 8 GB. Dengan perhitungan di sini 512 kali 8. Jadi kalau ada 8 chipset berarti dia ada 4 GB. Jadi 512, 512, 512, 512. Jadi sisi sini ada 2 GB, di sini ada 2 GB. Namun ketika seperti tadi, ketika kita men-shift salah satu resistor di sini, saya coba di ini. Saya nyalakan dulu. Ini semua sudah nyala ya. Ini aja, ini dan jelas ya. Saya pasang dulu. Tidak apa-apa baterainya karena ini bautnya tidak sabar. Di sini laptop menyala. Ampernya itu 04 ya, itu normal untuk generasi 6. Di sini kelihatan memori informationnya itu 4 GB, 4096 MB. Ini sesuai karena ini saya belum melakukan perubahan. Namun ini akan menjadi aneh ketika saya rubah. Sekarang saya bongkar. Mainboard ini masih lumayan bagus ya, tidak banyak melakukan servis. Di sini BIOSnya masih asli, saya belum flash. Ini masih cuma kerusakannya ini ringan. Saya sekarang coba ubah di sini salah satu resistor selektor RAM-nya. Ini di posisinya kan enable ya. Saya coba sekarang saya rubah. Saya geser menjadi disable, enable kayak gitu ya. Nah, secara teori ini saya sudah rubah, saya geser. Secara teori ya. Di sini yang saya lakukan perubahan. Salah satu RAM-nya saya geser ke atas. Secara teori mestinya RAM-nya itu yang tadinya 4 GB akan terbaca 2 GB ya, karena saya disable. Tapi coba kita lihat sekarang. Mohon maaf sebenarnya saya tidak bermaksud untuk mengajari melakukan manipulasi terhadap laptop ya. Cuman ini edukasi buat saya, buat teman-teman sekalian juga. Kalau misalkan ditawari laptop dengan spesifikasi yang tidak sesuai, tentu patut curiga karena bug itu selalu ada pada laptop ya, dan itu akan selalu ada. Kita lihat di sini memory informationnya menjadi 8 GB, 8192. Padahal saya tidak menambahkan RAM pada slotnya
Dan gimana kalau misalkan saya tambahkan? Berarti kalau ini saya ada RAM 4 GB di sini. Ada 4 GB. Gimana kalau saya tambahkan di mainboard ini? Mestinya akan terbaca 12 ya. 12 GB. Saya coba. Selanjutnya saya akan coba laptop ini kita loading Windows ya. Apakah Windows itu akan membaca sama dengan BIOS? Jika sama, berarti ini sesuatu yang sangat susah untuk kita ketahui bahwa ini adalah hasil daripada manipulasi. Perhatikan di sini sudah menjadi 12 GB, 12.288 MB. Padahal semestinya ini terbaca 8 GB ya. Semestinya 6 GB karena saya mendisable ya salah satu slotnya. Coba sekarang saya pakai Linux ya. Ini pakai Linux, ini untuk mouse keyboard. Saya matikan, saya nyalakan lagi. Apakah Windows membaca sama persis dengan BIOS? Semestinya ya sama ya, karena BIOSnya sudah membaca 12 GB ya, Windowsnya akan bacanya ya 12 GB. Dan kalau kita pakai aplikasi hardware monitor pun dia akan melaporkan yang sama dengan yang dibaca sama BIOS ya. Oke, sekarang saya pakai Linux Mint. Sekali lagi ini adalah edukasi, sekedar edukasi. Jangan digunakan untuk memanipulasi ketika Anda mau jual laptop atau semacamnya. Karena itu termasuk kecurangan ya. Curang karena ini adalah kesalahan sistem. Jadi kita tidak boleh mengambil keuntungan dari hal-hal seperti ini. Ini sudah masuk Linux ya. Saya pakai mouse saja. Oke. Tampilannya sesuai ya, nggak ada yang salah, nggak apa. Sekarang kita lihat sistem infonya. Hardware manager ya, sistem kalau nggak di sini. Sistem info. Oke. Lihat di sini Intel Core i3 generasi 6, di sini memori 11,6, berarti terbaca 12 GB ya. Tentu kondisi seperti ini sangat sulit ya untuk kita yang nggak tahu untuk membedakan ini manipulasi, ini real atau enggak. Karena Windows juga runningnya normal ya, nggak ada masalah. Dan tadi sempat saya videonya sempat saya skip ya, karena saya mencari sistem infonya ini susah karena nggak terbiasa di Linux. Cuma ini saya nggak ada melakukan perubahan ya, ini tetapkan tadi dan saya akan buka kembali di sini. Mainboardnya saya bongkar dan tetap silakan perhatikan. Saya shutdown. Oke. Ini tetap kondisi yang tadi ya. Ini RAM-nya 4 GB dan sebenarnya onboardnya juga 4 GB, tapi sistem membacanya 12 GB. Oke, terima kasih teman-teman semua sudah menonton video ini. Dan saya ingatkan sekali lagi, jangan lakukan manipulasi seperti ini untuk mencari keuntungan. Ini jadikan cuma sekedar edukasi buat kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.